Tekrar merhaba arkadaşlar. Fiziğin doğası, madde ve özellikleriyle ilgili karışık soru çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dalı olan mekaniğin konularından değildir? Mekaniğe ait konulardan değildir. Denge, kütle çekimi, momentum, hareket bunlar arkadaşlar mekanikle ilgili. Ancak manyetik alan elektromanyetizma ile ilgili arkadaşlar. Manyetizma ile ilgili bir alt daldır, bir konudur. 2. Sıcaklık farkından kaynaklanan enerji hareketi fiziğin hangi alt alanının konusudur? Arkadaşlar buradaki söz konusu olan enerji ısı. Isının arkadaşlar konu edildiği fiziğin alt alanı arkadaşlar termodinamik. Dinamik. Aşağıdakilerden hangisi temel büyüklük birimi değildir? Kelvin, metre, kandela, kilogram. Bunlar arkadaşlar temel büyüklüklere ait birimler. Tabi hepsi değil. Ancak joule, ısı birimi, enerji birimi, iş birimi arkadaşlar. O yüzden burada türetilmiş bir büyüklük var. Bir sonraki soru. Aşağıdaki niceliklerden hangisi vektörel değildir? Yer değiştirme, hız, kuvvet, ivme bunlar vektörel. Ancak kütle arkadaşlar kesinlikle skalar. Mikroskop aracının yapımı fiziğin hangi alt alanı ile ilgilidir? Mikroskopta arkadaşlar büyütmeye ihtiyaç duyduğumuz cisimlerin görüntülerini arkadaşlar almaya çalışırız. Burada arkadaşlar optik söz konusu. Optik fiziğin alt alanında optik diye yazıyorum. Bir sonraki soru. Yargılarından hangileri doğrudur? Bir insan vücudu ölçekli olarak 2 kat büyütülürse bacaklarının dayanıklılığı 2 kat azalır. Arkadaşlar bacakları şöyle göstermeye çalışayım. Bacağın boyu h iken bacağın boyu 2h olduğunda dayanıklılığı d iken arkadaşlar d bölü 2 olur. Yükseklik de ters orantılı. Bu doğru. Bir taşıyıcının kesit alanı. Bir halat düşünün arkadaşlar. Bir halatın kesit alanı S iken taşıdığı yük miktarı G ise taşıyabileceği maksimum yük miktarı. Kesiti arkadaşlar 2S yaptığımızda taşıyabileceği maksimum yük miktarı arkadaşlar bu kesitle orantılı olarak 2 katına çıkacak. 2G olacak arkadaşlar. O yüzden dayanıklılığı 2 katına çıkar. Doğru. Bir taşıyıcının üzerindeki yük 2 katına çıkarsa dayanıklılığı 2 katına çıkar. İkinci seçenekte olduğu gibi arkadaşlar kesite bağlı. Bu taşıdığı yüke bağlı olarak değişmez arkadaşlar. Belki de taşıyamayacak. Bu yüzden doğru cevap 1 ve 2. Bir sonraki soru. Yargılarından hangileri modern bilim anlayışına göre doğrudur? Bilimsel bilgiler mutlak doğrulardır. Arkadaşlar bu klasik yaklaşımın getirdiği bir şey. Yani doğru değil. Bilimsel bilgiler objektiftir. Arkadaşlar bilimsel bilgiler tarafsızdır demek objektif. Evet doğrudur arkadaşlar. Bilimsel bilgiler değiştirilebilir, geliştirilebilir. Gelişime açıktır arkadaşlar. Modern fiziğin getirdiği doğrulardır bunlar. Yani 2 ve 3. Doğru arkadaşlar. 8. Kütlesi m olan cisim h1 yüksekliğinden serbest bırakılınca yere t1 sürede ulaşsın. Yine h2 yüksekliğinden bırakıldığında yere t2 sürede ulaşsın. Yere de v1 v2 hızıyla çarpsın. Buna göre arkadaşlar değişkenlerle ilgili bir soru sormuş. Şimdi cismin bırakıldığı yükseklik bağımsız değişkendir. Yani arkadaşlar biz yüksek diye arkadaşlar en başta değiştiriyoruz. Buna bağlı olarak neler değişiyor arkadaşlar? Bağımlı değişkenler değişiyor. Zaman ve hız. Bir numara doğru arkadaşlar. Yükseklik bağımsız değişken. Yere çarpma hızı, düşme süresi bağımlı değişkendir arkadaşlar. Bağımsız değişkenden etkilenen. Doğru. Cismin kütlesi burada sabit tutulmuş. Her iki durumda da aynı kütle arkadaşlar. Bu da doğru arkadaşlar. Kontrol değişkenidir. Doğru arkadaşlar. Hepsi doğru. Hepsi diye arkadaşlar alıyorum. Yargılardan hangileri doğrudur? Bir deneyde 2 tane bağımsız değişken olmaz arkadaşlar. Bu yanlış.
Bir deneyde bir tane bağımsız değişken olur. Bir deneyde iki tane bağımsız değişkenden birden fazla etkilenen değişken olabilir arkadaşlar. Doğru. Bir deneyde iki tane kontrol değişkeni evet olabilir arkadaşlar. Ama bağımsız değişken sayısı bellidir arkadaşlar. Bir tane. Yeni bir soru. Yukarıdakilerden hangileri modellemeye örnektir arkadaşlar? Modellemede ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir bilgiyi sunuyorsunuz ve karşınızdakinin daha iyi anlamasını sağlamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Matematiksel model örnekleri var. Senaryo olarak örnekler var arkadaşlar. Var da var. Bakalım örnekler buna uygun mu? Işığın tanecik modeli zaten adından belli arkadaşlar. Atomun üzümlü kek modeli zaten model arkadaşlar bunlar. Güneş sistemini açıklayan uydu modeli arkadaşlar. Bu da böyle. Buna ek olarak arkadaşlar bir deprem tatbikatı yine modeldir arkadaşlar. Aman dikkat. Burada hepsi arkadaşlar modelleme örnekleri. Yukarıdakilerden hangileri basmaya karşı dayanıklılığı ölçülebilir? Arkadaşlar yani basmaya karşı dayanıklılığı kuvveti uyguluyorsunuz ve sıkışmaya karşı direnç gösteriyor arkadaşlar. Çekmeye karşı değil arkadaşlar, sıkışmaya karşı. Metal silindir evet arkadaşlar. Bir tane metal silindiri iki taraftan kuvveti bastığımız zaman arkadaşlar bu sıkışmaya karşı bir dayanıklılığı vardır. İp dediğimiz zaman bu ip çekmeye karşı bir dayanıklılığı var. Çelik yay arkadaşlar. Çelik yay. Yayın arkadaşlar bir dayanıklılığının olduğunu belki söyleyebiliriz ama asıl metal silindirlerdir arkadaşlar. O yüzden çelik yayı alamayacağız arkadaşlar. Yalnız bir. Bir sonraki soru. Yarıçapları eşit, yükseklikleri h, 2h, 3h olan x, y, z silindirlerin ağırlığa karşı dayanıklılıkları dx, dy, dz'dir. Silindirler aynı maddeden yapıldıklarına göre dayanıklılıkları arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi dayanıklılıklar arkadaşlar bunlar düzgün cisimler. Düzgün bir şekilde aynı kesitte yükseliyorlar. Yükseklikleriyle ters orantılıdır. Yani bunun dayanıklılığı D ise bununki D bölü 2, şununki de arkadaşlar D bölü 3'tür diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir şekilde baktığımızda dx büyüktür dy büyüktür dz diyebileceğiz. 13. soru arkadaşlar. 13. soruya gelince yüksekleri eşit, yarıçapları R2R olan demirden yapılmış XY silindirlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları dx, dy ise oranları nedir? Arkadaşlar düzgün cisimler bunlar. Kesitlerine hiç bakmıyorum. Boylarıyla ters orantılı ama boyları da eşit. O zaman dayanıklılıkları arkadaşlar eşittir diye bu yüzden oranladığımda 1 bulmuş olurum. 14. soru arkadaşlar. Kenar uzunlukları verilen x, y, z küplerinin dayanıklılıklarını sıralamamı istiyor arkadaşlar. Yine bunlar düzgün cisimler. Yukarı doğru yükselirken dayanıklılıkları yükseklikleriyle ters orantılı. X'in dayanıklılığı D ise arkadaşlar y'ninki de D'dir. Aynı yükseklik. Ama Z'ninki pardon arkadaşlar şu y'ninkine aynı gibi çizmişler. Bu D ise diğeri D bölü 2'dir. Diğeri de arkadaşlar D bölü 3'tür. Aman dikkat. O zaman arkadaşlar z'ninki en küçük, x'inki en büyük, dx büyüktür, dy büyüktür, dz diye arkadaşlar ne yapmamız lazım? Sıralamamız gerekiyor. Bir sonraki soru arkadaşlar 15. soru. Yukarıdakilerden hangileri yüzey gerilimine örnektir? Yüzey gerilimiyle ilgilidir arkadaşlar. Böceğin batmadan su üzerinde durması. Evet. Yani böceğin hangi böceğin bilmiyorum. Ördeğin suda yüzmesi. Ördeğin suda yüzmesi arkadaşlar bir kaldırma kuvveti örneği. Bu değil. Yüzey gerilimi değil. Kuru yaprağın batmadan su yüzeyinde dengede kalması arkadaşlar. Evet yüzey gerilimi örneği. Aman dikkat. Ve yüzey geriliminin arkadaşlar altındaki neden olarak genelde kohezyon kuvveti diye arkadaşlar cevap bekliyorlar. Bir sonraki soru. Yukarıdaki olaylardan hangileri kılcallıkla ilgilidir? Arkadaşlar kılcallıkta biz ne bekliyoruz arkadaşlar? Sıvılar. Sıvılar kabına tutunarak yükselecekler. Ya da kabına tutunarak yer değiştirecekler bir başka maddenin içinde. Gaz ocağının yanması. Evet arkadaşlar.
Kılcallık örneğidir. Bunu böyle bilmemiz gerekiyor. Havlunun suyu çekmesi, evet arkadaşlar. Suyun ağaçlarda yükselmesi, evet arkadaşlar. Bu sorunun bize arkadaşlar kazandırdığı en önemli örnek bu arkadaşlar. Gaz ocağının yanması. Kılcal borularda sıvıların denge durumu şekildeki gibidir. K ve L borularının çapları daha da küçük olsaydı H1, H2 için ne söylenebilirdi? Arkadaşlar daha dar olsaydı K borusu burada sıvı daha çok yükselecekti. Burada arkadaşlar alçalmış, daha da alçalacaktı. Ve böylece arkadaşlar H1 ve H2 arkadaşlar daha da yükselecekti arkadaşlar. Yani H1 de artacaktı arkadaşlar. H2 de artacaktı. İkisi de artar olması gerekiyor. Bir sonraki soru. Şekilde X, Y, Z sıvılarının üst yüzeylerinin görünümleri verilmiş. Buna göre hangi sıvılarda kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden küçüktür? Adezyon kuvveti etkindir arkadaşlar. Kabına tutunarak yükselir. Islatır arkadaşlar demek istiyor. X benim aradığım. Y sıvısı arkadaşlar adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin eşit olduğu. Z ise arkadaşlar aramadığım kohezyon kuvvetinin büyük olduğu seçenek arkadaşlar. Böylece X diye arkadaşlar söylemem gerekiyor. Yeni bir soru. Şekildeki gibi yerleştirilmiş KLM cisimlerine bakan bir gözlemci aşağıdaki gözlemleri yapıyor. Öğrencinin yaptığı gözlemlerden hangileri nicel bir gözlemdir arkadaşlar? Yani sayısal bir nicelik, karşılaştırma arkadaşlar, ölçme vardır arkadaşlar. K'nın boyu, L'nin boyu K'nınkinden uzundur. L'nin boyunun K'nınkinden uzun olduğunu arkadaşlar karşılaştırma yaparak her göz tabii ki söyleyebilir. M'nin boyu K'nınkinden uzundur. M'nin boyu K'nınkinden uzundur. Şimdi yatay olarak arkadaşlar vermişler. Biz bunu yan yana koyup da tam bir karşılaştırma yapamıyoruz. L'nin ağırlığı K'nınkinden fazladır. Ağırlıklarını kıyaslamak için arkadaşlar elimizde bir ölçüm aleti maalesef yok arkadaşlar. Yalnız bir diğer arkadaşlar söylememiz gerekiyor. Burada önemli olan şu ikincisi. İkincisi arkadaşlar bakın dikkat edin M'yi şöyle verselerdi. Şöyle bir M verselerdi arkadaşlar. Ben burada M'nin K'dan daha uzun olduğunu arkadaşlar ne yapabilirdim? Kıyaslayabilirdim. Yani arkadaşlar uygun koşulların sağlanması gerekiyor. Ölçme işleminin gerçekleşmesi için. Bir ölçme işlemi yaparken elinizde bir ölçme aleti varsa bu ölçme aletini de arkadaşlar doğru bir şekilde kullanmak lazım ki doğru bir sonuç bulalım. Evet arkadaşlar bu ilk tekrarımızı konu tekrarlarını devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.